Nyob zoo cov npawg sawv daws na. Ntawm no tias yog peb lub xav Kaus Maj na, lub xav Kaus Maj lawm, tsuas xav Kaus Maj na. Hnub no peb tuaj nqa nyiaj covid no, teb chaws Nyab Laj kuj hlub peb kawg nkaus thiab. Teb chaws Nyab Laj lawv thaum dhau kab mob lawm, lawv muaj ib qho nyiaj rau pab pej xeem sawv daws na. Tag nrho txhua txhua lub teb chaws Nyab Laj mas tag nrho lub zej lub zos twg los lawv yeej pab lus, yeej muab lus na. Tab sis cov hum nyiaj thiab cov kawm nyiaj thiaj tau xwb na, peb teb chaws Nyab Laj thiab tus nom tswv Nyab Laj ntawd kuj hlub pej xeem kawg nkaus thiab na. Cov npawg nyob Amelikas teb, nej teb chaws tias nej puas zoo li ntawd, cov teb chaws Nplog, lwm teb chaws kuv tsis paub, tab sis peb teb chaws tias Nyab Laj kuj hlub peb kawg nkaus thiab. Yog peb lub tsuas xav xav na, peb pej xeem tab tom tuaj nqa nyiaj ntau coob kawg na. Coob kawg tshaj plaws na, peb tuaj nqa nyiaj hnub no, peb tuaj nqa nyiaj no. Tias yog peb lub tsuas xav xav no, kuv tso nej mus saib kuv peb tsuas xav xav Kaus Maj. Peb mus saib na, hnub no ces tuaj nqa nyiaj na, txhua txhua lub zos tuaj nqa nyiaj peb lub xav na. Lub xav los Kaus Maj thiab, tsis yog pej xeem xav lwm lub tuaj thiab na. Tias faib nyiaj na. Yog saum na, trụ sở Ủy ban nhân dân xã Kaus Maj. Vam thiab cia siab tias Nyab Laj tseem yuav hlub peb tshaj no thiab. Yog peb teb chaws ntag lawv hlub peb kawg nkaus thiab na cov kwv tij Hmoob na. Kuv yuav tso koj YouTube koj yuav pom thoob qab ntuj koj cem na. Dag xwb. Cov na, peb tuaj nqa nyiaj hnub no no na. Peb yuav mus saib tej kev tsheb no, peb lub xav no, peb xav txhua txhua xyoo, txhua txhua xyoo txog lub ob cuaj hlis mas peb lom zem kawg nkaus thiab na, peb yuav ua lom zem ua vas nghệ văn công. Thiab mas caij sawv daws cov npawg nej nyob qhov deb nyob ze, nej tuaj tsham lawm peb lub xav Kaus Maj no na. Tuaj nrog peb saib peb lub xav Kaus Maj no thiab, peb lub xav Kaus Maj no txom txom nyem thiab tab sis mas txij kiag thaum peb tus đồng chí Thảo A Tuam bí thư đảng ủy los ua kiag peb tus bí thư đảng ủy no mas nws hlub pej xeem kawg nkaus thiab, thiab nws muaj txoj kev hlub zoo kawg nkaus, thiab nws ua tau ib qho zoo kawg nkaus tias txog cuaj hlis tias nws ua tau ib qho lom zem thiab mời cov ca sĩ nws nổi tiếng như Alisa, Nkauj Ntxawm Hawj tuaj dancer tuaj nhảy no yom, thiab mời ban ngành muas lawv tuaj nhảy thiab. Ntawm no tias yog peb txoj kev tuaj nram, tuaj tom tuaj saib Kaus Maj na. Ho txoj kev tom mus tod ces mus puag tom, tom Mws Npab no, Mws Npab no. Tej tsheb coob tshaj plaws, peb tuaj nqa nyiaj mas coob tiag tiag li lauj. Kuv ces kuv twb tsis tau tias tsis tau los tsis tau thiab, tab sis lawv tias tej zaum kuv tsis tau tsis pub kuv cas ne yom, tab sis yog tsis ua cas, hais tias yus ho, ho khe zog thiab no yom, tias lawv tsis pub los tias pub thiab tsis kav liam, tsis ua cas. Pem no ces chaw ua hauj lwm na, peb Kaus Maj no phát triển mạnh tshaj thiab tab sis mas tom qab no vam tias nws yuav tseem zoo tshaj no ntxiv thiab. Tej kev no ces kuj tseem txom txom nyem thiab tab sis kuj tsis ua cas. No xwb na cov npawg na, hnub no tias peb saib no xwb, nej saib peb teb chaws tias Nyab Laj kuj hlub peb kawg nkaus thiab na. Ces peb tuaj nqa nyiaj hnub no na yom. Peb cov pej xeem ntawm Nyab Laj ntawm peb zos Naj Tis peb tuaj nqa thiab coob coob lub zos tuaj nqa nkaus na, no xwb peb sib ntsib cov npawg na.